Hingke haino hai phung kaham friend chok norokno tini hingke to ang kun jaga thangnani korikya boni bagui para kisa berai naisibano para bo berai balokoba ani para bibak jaga no berai tini ani sate sate norok bo nugui mano ani para ni location bahai para phungna swkang hingke ang ani para ni mung swkang sayo norok no ani para ni mung hingke Jampui Jola area Poya para hinjago hingke faide ang norok no ani para phunukma digi thangjibano oiko naide friends o omo khe ani nok kol tongo yango kol kaijak rabat kisa lamjak hain kising misa manta asuk maya tini to mara leya watui ni daratui mara leya bopang kisimang oiko omo khe all boroi all bibang no boroi haita mane bibang no boroi all boroi omo tabuk bobar bari tongo iko naidi bobar ba mani bobar bari tongo tabo kaboni bithi rejako bobar baksa iko bwthai ko asogoi tongkha bithi rejako bithi reya kala mara galak ke tabo piya rok modu rok nugui bulai sograi tongo ta boni bagi bithi rena no ke bithi khana soni rok hanai er pore nongno bwthai thaipur bo phunukgano bwthai thaike je amo jan taka thaio bedak bibang no dukhlai thangbai namo bulai je jam ni bagui nani bedak busuk tola nakhori thangbai kha bwthai thaipur bo nongno phunukgana all borai iko mokhe agini sini nok tongmani nok kwcham kwcham motamoti kaham ko oro tabuk wansarok no bara ritono Assamni wansarok chini parao tabuk mistri samung tangpaini rok ta bongno nok bara rajak omkhe tabuk ang tongmani jotono tongora ama kwkwi songbai joto baino ekhe pharingkhe tabuk yang sorogo nongkhor sinai ang sorogo nongkhorui ani para ni location no kaham khe nukna moton khe ang phunukgana ani nok soi bwskango kaisa bo tongo supply nok omo chini jaga o no supply aro tanki tinta tongo duita kotor kaisa chikon haifan tui torok ya jaga bibang no koi thangbai tui alada tanki mana rakta chwng kokhai omkhe machine room omkhe sar chalo khaijaknai machine ta bisingo hwnkhe omkhe dogan darani dogan o sini nok gana kaisa bari school bo tongo bosono khulungma naida jaga sini nok gana o sorok gana o kaisa school bo tongo nursery school nursery theke mane class 10 jordi tongo aro school ni bumung naidi New Grace Hill School tabuk khe naidi yang o road thangmani hingke yang sakang khe thelekung killa thangui mano tai yang yagra side o hingkha khe Udaipur thangui manai yang khai Udaipur road omo hingkai yang ti tongo kaisa yang khe Jampui thangui mano sini khe o bufra kani kwcharo nok ikoro naidi believer church kaisa tongo senior church girja church duita tongo omkhe believer church ta kaisa kwtal abo phunugo naidi oikomo khe school omkhe bongni chajaknai room canteen room hostel ni omkhe girja church ukulugo tongo girls hostel narogo oro school o ikomo khe sini para ni bridge Udaipur thangma road omo Udaipur thangma road tai omo khe sini para ni bridge ta finally ang tabu yang bridge parangui phaikha bridge parangui tabu yang ni phunukgano para kotor omo khe sini
parani kisi sahai no panthor bisi tor thaya keto mai taklai takisa hangpa gini sai yang takisa ayang hangke para alada ayangke naren para jago karo kanai di thepolok bupang phangta tongo bothai tabu pok tongse ko motamoti torbai khe pok tongna kasuka karo khe kisia lama hamya wngkha kuthungni bagui tui kwchawui nai tui bathagui tongkha miya wati phaimani kusu wati bangkha boni bagui no tui jomoboni marang tongkha omo khe ani kaka klaio parani bwskango khe chin parani jotoni kuchu kotorma hai omto bodonni bai baksa klaio sukmani. Para rok nung manipuri o an para bojorti tor busujorti naithok norok nukbai khena hingke kha khai norok video no pulen sini paithakgorti naikhena hinai bono bagui hambai maya pro friend jong norok no ta kaisa jodi no ani channel norok kotal nungui tongo hingke kebo subscribe khaijakya tongkha hingke subscribe khaidi tei bini loge loge no bell icon no bo on khaidi bell icon no on khai hingke norok kotal video ang upload khai pro norok nugya khanai bono bagui subscribe khai pano bell icon on khaidi. Hingke friend jong tinini vlog video asdorti nungnai ang next video tu kata katal tipo naithok tuano tini to haino parani vlog nu khaisio tei next to video kaham kismisa haino phani rok phainai ani channel hoite hingke friend jong asungno hambai jotono no ani channel no norok no